Vawisun tarik ni 2, tarik ni 2 August kum 2026. Hi la taka ta Pilangkata bazar video ka thaw inkhat ta, video i thaw ta ngai naw nge mi tia vawisun tuk chu ka zuk lak nawk hrim hrim a ni hi. Ehe, vawituk chu hriet hlakin tam bak bak el a, ka laibung hai le. U Hau, i mi pai a. Ehe, i mana i pai. I pai rawn bak el a, i ma ta. Ehe, sa inchawk naw maw, U Hau. Vawituk chu mihriem an tam khawp el hi, video thaw ka ta ngai naw a, khawsawt khawm um. La taka ta Pilangkata bazar. Nei ni, i mana khan hnik hmel de na. Hi hi an hnak ding hi vaimim hi hnak a ti. Haflong. Haflong a mi na hi. A colour kha sen deu vong kem kan chawk. Kem 100 kan chawk. Pakhat. Hi la taka ta bazar. Mihriem an tam e. Sunday tuk hi chu. Min zin nuk nuk el hlak a ni Sunday tuk. Heru khawm a tam. Heru tam a. Hi chengkha hna, chengkha hna i ti tak khan hin leng a ti sa tun. Chengkha hna zuk suong inla. Chi dang dang. Lo a hmeru. Lo a hmeru le. Ehe, pi kha bazar kai ve ni. Ehe, hi lai upa nu ka hriet hlak ang bak bak el a. Upa nu, upa pa la hung naw maw. Ana ngaizawng dang a nei san che ni te hung intak ta bak bak el. A hung intak an ta. I min chawk le upa nu. I min chawk a pi nang. Aw. A ni poi bak bak a tuna um pui bak el a. Hi U Janet. U Janet khawm hi hmeru chu hau a ni rap tlak a ni. A bil. Hi lai hmeru hi chu a bilpui ang el a ni tam rap tlak e. Bilpui ang el U Janet. U Janet hmeru na hi. Vawituk chu mihriem an tam a ni. Hmeru khawm an man a, la taka ta bazar hi. Ti tin zu feng ka ta. Mawt le Mesgao ti chun man tawp an mawt hin man ta la fak, fak khawm i fak pei naw ni. Mawt hai le hmu chu. Tang khat cheng 5 dam cheng 10 dam inchawk chang um mawt hi. Manin bazar in man chu, hi hmeru in man hun chu. Bazar ni hi. Inkhawm ṭi nei va fe a. Inkhawm ṭi nei va fe chun man thei ni aw. Mawt khawm sawng ngun chu polythene in ei khai luk thei hlak. Tlang hmeru tam e. Hmeru tam tak a ni. Hi local fanghma an ti a hi. Tel khat hi 30 an man khawl, tel hi 10 man ka zuk lak a. Local a nih. La ro an man taluo fanghma hi. Ehe, hi lai ka bainu Mary khawm lo um a nih, Mary chawk rawn tawm de. Mary chu ṭha sur sur a ni aw a. Hi ro Mer. A ṭha sur sur a ni e. Inchaw ṭeu ro. Vawisun chu hmel hriet khat khawm an tam khawih nuk nuk a ni. Mer lai sawm feng kai aw. Me ding chu tam vong a ni hi. Hmeru, hmeru. Mawt hin man taluo. Mawt hai man taluo e, man man hian don naw tawp khat cheng 5 dam a ni, cheng 10 dam tlar khat hi. Man thei la. Hi reng thei hai hi. Pakhat 60 an inti a. A lien thei khawp a na chu zura in 100 in ka zuk hni an phal leiin. Zura ka lak ding a na. Hi la taka ta bazar a. Hi mawt khawm nei ṭha thei. Hi reng thei la phawt ka ti. Rengthei hi Rengthei ka duo a, bu le dam ka hme hlak a. A um sung chu nitin kan la pel naw ni, nitin zingkar zan tieng. Hi ka duo leiin. Hme hnik naw chang deu khom bu le ka zuk hme a. Ka duo bek bek a, tuhin pathum kan chawk rek. Ṭuk a ni. Lien thei zie tel. Pathum kan chawk a. Mihriem an tam. Tieng lai fe nawk tang ka ta. Ru tam. Hi ka khom an tam. Ehe, ei dam maw bai? Khawm, khawm, nupui nu. I ma ta, a poi da, i ma na. A poi bak bak el a. Kan zo phur hi Rengthei dam kan la ta. Ni mawt hin man maw. Mawt hi chun man a ni lai hin chu. Na, hme ding ka la zong ding ka hriet na. Hme ding la bei lo ka na. Fanghma ka la ka. Fanghma, Rengthei, pan. Taman hme ru. Hi lai ka bai hai ba dawr ka tih. Ni ka dawr pha, ka dawr zia. O didi, good morning, kaisa? Oh, ani hi. Bazar mein bhaiya, good morning, good morning. ये आलू के। कैसे खबर आपका? ओ, अच्छा, ठीक है, अच्छा है। आप? ठीक है। ये आलू कितना भैया ये? वो आलू किलो 30। ये? ये नहीं, ये नया? अरे, वो भी नया है। ये पुराना है, 25। पुराना। ये भी इसका दाम कम किया है। 2 किलो 50 होगा भैया? वो आलू नहीं होगा। क्यों? वो आलू दाम सस्ती है ना। ए, कमती करो ना, लेगा हम। हाँ? वो आलू कमती नहीं। लेगा, ये भी दो लिया, इसलिए कमती करो। इधर से लीजिए, 2 किलो 150 होगा। ये तो नहीं चाहिए, फिर लेगा, गुरु को। Hi bazar sung ka um a. Bazar sung ka um a nih. Mihriem an tam a nih. Tam ngar. Tlangval virgin. Tlangval virgin tor ma khu e, bazar kai nuk nuk el ta e, tlangval virgin. Tlangval fel a na ma hi. Nunghak hai ta dingin vacancy um a na ma hi. Sorkar ṭhangna nei bawk, tlangval ni bawk kha ta um. Hi hi vacancy um le Romeo Hualngo. Hi ICI kohran kan musician a na ma hi. Musician, musician turu ta keyboardist a ni ma hi. Keyboardist. Hi lang ka ta ICI church-a keyboardist an hmang a na ma hi. A thaw hlawk hle ni lawm a um nasa Romeo. Romeo, i mi chawk ta. Chawk teu lai khom vaimim ni min thangpui nu min chawk kha a ṭhal. Ka lak kai khom. 100. Lak ding a nih. Hi Natun Bazar-a special chai. Natun Bazar-a thingpui inhnik na tak a na hi siemtu nu lawm a um a, fel nasa ni lawm a um. Thank you all sister, auntie, thank you. Ama hi lawm a um nasa. A thingpui hai khom hi very, very special. Hi lai hi zan hnik tak a ni lai hmun a hin. दीदी, आपका नाम क्या है? हाँ? सरस्वती। Oh, Saraswati, Saraswati, okay, thank you. Hi hi, hi hi, upa pa khom hi. Eh, upa pa i bazar nasa i chawk rawn ta awm de kha. Upa Vanlalruot hi. Lawm a um nasa hi, khu khat kan zuk inhmu na. Hi va khom hi, hmel si hriet hlak. I hmel ru ru mi lak. Rengthei lai sun ka lak a lien thei e. En ka Rengthei lak hai kha. 50 ngat ka lak. Zene dawr na hi. Ani maw, pangngai hi tam an ta lo a. Ti hme ru ta mane. An ka pui masak khan ka lak an le. Ka suok tum chini ka her phit khat, sada ka sawn a, a tlak dan chini thei lo. Chini ka thlak, ka thlak a. Hi upa pa hi. Kha hma khan an khapui hai lo suong a, chini le lo suong ni awm tak a ni sawt a sawn. Chini le lo suong a ni Upa Valruot hin lawm um khawp el. Josena U Valruot an le aw. Hi lai ka partner nu pakhat. Ama khawm hi lai a hausa tak tak ding an tam, Roden hi i taima bawk a, inpak a um a ni ma hi. A taima inpak a um hi Roden Rose. Hi hi a hausa ding an ta. Roden i mi ṭit ding. Singzur ka du naw. Voitun kan gate chabi bo in hi ken ka hung pei na ka pai si ni. Gate chabi in motor kei dawk thei lo. Hieng tawpa hung ka ni ka ni. Lungse ta um el. Roden tak taka lawm i um khawp el nang hi. Hi hmeru dang dang. A bil ang el a ni hi, a bil ang el a ni hi, a hmeru hai. Hmeru ho, Roden Rose lawm um. Im. Tulai ṭha naw Roden Rose. Khawm i darling pa te. Khawlam um a. Fena nei maw. Ana, i, cooking, cook. Oh, ama a pasal cook, cook a ni, oh. Hi Roden Rose lawm um nasa hi. Hmeru khawm a ho. Roden lo hausa duk duk ro, oh. Sa khawm a zawr a hi. Dang dang an sapui, khei. I maw pakhat tak ka dawr nuom che na. An sapui hi, an sapui chu in mi pe in man leng a tih. Roden iengzat am i zawr a hieng hi? A va zuk ṭha de aw, i Roden Rose in 20 an mi pek ding hi. An sapui. I mi pail khawm a ṭha an tin naw, an sapui an sa ti hai hi. Ṭha vong maw. Ziau ding, ziau in lang ni ka ti maw. Lawm um.